Асқа сайманда қапшынай алды бүдіріліп барған Надя Гриб, Креста Возвиженска етті бұдалша. Аны 2004 жыл тосыл жатқында бүдіріп салғанар. Пүн көкінді Тегриб сінді образтары қызылжан орын құрылтыпша. Аны шазып зырға шақық етіліп барған. Прай бұтоқыстар Андрей Базовистарион Асчак Фхарындастар көзінен кетілшелер. Болғаны Тегрибті абысқа полыс жатқан шон бар. Орыс тілінің приход. Анды старосты табылша. Кресло Возвиженская Тегрибті старосты болша Алевтина Шылтагмашева. Ол саған мында прай немені көрпірша. Олың ай көнерді шон свечелер тұрқыша. Тегриб үстінде ішчен тоқыс амда бар. Абысқа тоғын жын алтар жоғы, енімі жоғы. Иконостас жоғыл. Ну, аныға немі Андрей Серафимович бізге немі ақшадың болызып істен, болызым ден болызы. Бірай ол немелер талып берімден. Аныңары, ну, не кештін жепс болыр. Шон чайғызына кері сақты балыр, шон чүрір, шон сұрыпше, келше. Тегірепті тұшатқан иконаларыны бірай шон ағылған. Оларының арызында ерге образтар бар. Құдай дұразын бүдірерге жоқ шон болысқан. Танық сері керек. Бұл да мұналынанды Тегриб болған. Архивтегі документар қостыра аны 1800 жылда бүдіргенлер. Совет үлгізі келерінің ол шоқ еділген. Аның орнына мұна бұл шерді халыс ічің орын соның құлып болған. Тегриб азыларын шон маттап сақтапша. Абстер Гильпарше Абазадан, Пстан, Благочинный отец Вадим Пстан, Олбера Гильпарше и Басхада Абстер Гильпарше был, отец Василий, отец Александр Гильпарше Абазадан Гильчер. Приход Таглар, он Гизе был Пстан, и Олор Хайдата Магат Полсир Тогнерга, ну, Шиптик Тогчев. Кресто Возвиженский Тегриб Толдразнан Ильпарзе, Анне Шардарлар. Ол күз алынды пастер. Аның соның мінді тоғын жан абыс тұрғыздылар. Олам оқшақсы болы шықтып шеді приход тағылар. Хакас абыс болды. Бұл күнні мындағы шон шитікпен сақыпша. Тегриб ебірі седен тұрғыздылық. Шоңлар хайы тастарының салылық. Шайғызын аймақ шақ яқтар өстелер. Бірзесінің істік жер.